Congolaises, Congolais et étrangers résidant au Congo, je vous souhaite une bonne fête de l'indépendance. Puisse ce jour être pour vous un jour de célébration du rêve des fondateurs de notre pays. Puisse ce jour être un jour de recueillement en mémoire de ceux qui se sont endormis dans l'espérance d'un Congo plus uni et démocratique. Puisse ce jour être un jour de réflexion sur ce qui fera de nous une nation plus solidaire. Puisse enfin ce jour être un jour de partage avec vos êtres chers. Pour ceux qui sont malades, que ce jour marque le premier pas vers votre guérison. Pour ceux qui sont privés arbitrairement de liberté, que ce jour soit celui du renouveau de l'espoir d'une libération prochaine. Nous sommes aujourd'hui en capacité d'incarner l'espoir de l'alternance démocratique. Nous sommes appelés à coordonner nos efforts pour empêcher notre société de continuer à s'appauvrir et à se disloquer. Nous sommes appelés à résister au suicide collectif qui peut faire disparaître notre pays par de nouvelles guerres fratricides. Congolaises, Congolais et étrangers résidant au Congo. Cette crise que nous subissons n'est ni mondiale ni conjoncturelle. Elle n'est que locale et structurelle. Ce régime politique met en péril notre souveraineté en signant des accords contre l'intérêt national, provoquant ainsi le retour du Congo à une servitude potentiellement irréversible. Sur la perte de souveraineté du pays, permettez-moi de souligner 2 ou 3 éléments. La route nationale Brazzaville-Pointe-Noire a été concédée pour 30 ans à une puissance étrangère, aliénant ainsi notre souveraineté sur notre axe vital. Notre indépendance énergétique a connu le même sort avec la privatisation de la SNE pour le bénéfice d'un clan. L'insécurité alimentaire persiste avec plus de 26% des enfants de moins de 5 ans en situation de malnutrition chronique selon l'UNICEF. Sur le plan sanitaire, social et économique, la régression de la qualité de vie des Congolais s'accélère. Nous sommes entrés dans un cercle vicieux et les choix politiques de l'équipe gouvernementale actuelle ne font qu'aggraver cette situation. Le matraquage fiscal et administratif du maigre tissu économique formel et informel est, avec la grande corruption, la cause principale de ce marasme. Nous ne devons plus continuer à vivre dans la peur et la soumission tels des esclaves dans notre propre pays. L'incompétence et la corruption nous ont plongés dans un gouffre dont seule notre action collective résolue nous sortira. Nul ne s'inquiétera du sort du Congo ni ne le défendra à notre place. L'heure est au sursaut national. Nous devons rassembler nos forces pour réduire les inégalités, permettre l'éducation, la santé, la sécurité et la justice pour tous. Nous devons devenir une société où les citoyens ne seront distingués que par l'utilité commune. Nous devons travailler à l'épanouissement de chacun dans le respect et la fraternité. Nous ne devons pas léguer à la génération qui vient les haines cuites et recuites d'hier et d'avant-hier. Nous ne sommes pas condamnés à l'échec et à la haine, mais nous sommes destinés au progrès et à l'amour. Nous sommes appelés à la réconciliation pour que l'œuvre de la construction nationale se perpétue. Nous avons une feuille de route. Nous avons une solution. Nous ne devons plus continuer à gaspiller les énergies, les ressources, le temps et surtout les vies humaines. Cette feuille de route, c'est incarner l'espoir. Le Congo est à la croisée des chemins. Une formidable possibilité de croissance et de développement est à notre portée. Pour cela, des réformes radicales doivent être engagées. Il suffit d'effectuer, tous ensemble, une révolution sociale pour prendre le virage du développement inclusif qui nous conduira à la modernité sans y perdre notre culture. Congolaises, Congolais et étrangers résidant au Congo, à toute heure, œuvrons pour un Congo meilleur et plus éclairé. Incarner l'espoir, c'est le choix conscient d'avancer vers un futur pour tous les Congolais. Nous avons tous ensemble la charge de construire une nation réconciliée et prospère. Vive le Congo libre, vive le Congo libre, vive le Congo libre. Bonne fête de l'indépendance à tous.